Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1331. حدثنا سفيان عن محمد بن عمرو عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن ابن الزبير عن الزبير رضي الله عنه قال لما نزلت ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون قال الزبير آي رسول الله مع خصومتنا في الدنيا قال نعم ولما نزلت ثم لتسألن يومئذ عن النعيم قال الزبير أي رسول الله أي نعيم نسأل عنه وإنما يعني هما الأسودان التمر والماء قال أما إن ذلك سيكون. Musnad Ahmad 1331 telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Muhammad bin Amru dari Yahya bin Abdurrahman bin Hatib dari Ibnu Zubair dari Zubair radhiyallahu anhu berkata, ketika turun ayat, kemudian sesungguhnya kalian pada hari kiamat akan berbantah-bantah di hadapan Tuhan kalian. Zubair bertanya, wahai Rasulullah, apakah kita akan berbantah-bantahan dengan lawan-lawan kita di dunia? Beliau menjawab, ya. Lalu ketika turun ayat, kemudian kamu pasti akan ditanyai pada hari itu tentang kenikmatan yang kamu megah-megahan di dunia itu. Zubair bertanya, wahai Rasulullah, apakah nikmat yang akan ditanyakan kepada kita? Yaitu dua hal, maksudnya kurma dan air. Beliau menjawab, hal itu juga akan ditanyakan. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu Hasan, 1405. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1332. حدثنا سفيان عن عمرو عن الزهري عن مالك بن أوس سمعت عمر رضي الله عنه يقول لعبد الرحمن وطلحة والزبير وسعد نشدتكم بالله الذي تقوم به السماء والأرض وقال سفيان مرة الذي بإذنه تقوم أعلمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنا لا نورث ما تركنا صدقة قالوا اللهم na'am. Musnad Ahmad 1332 telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Amru dari Az-Zuhri dari Malik bin Aus. Saya mendengar Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Abdurrahman, Tolhah, Az-Zuhair, dan Sa'd, aku menyumpah kalian dengan nama Allah yang dengannya langit dan bumi tegak. Dalam kesempatan lain Sufyan berkata, yang dengan izinnya, langit dan bumi tegak. Apakah kalian mengetahui bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya kami tidak diwarisi. Apa yang kami tinggalkan adalah sedekah. Mereka menjawab, ya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu Sahih, 1406. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1333. حدثنا حفص بن غياث عن هشام عن أبيه عن الزبير بن العوام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أن يحمل الرجل حبلا فيحتطب به ثم يجيء فيضعه في السوق فيبيعه ثم يستغني به فينفقه على نفسه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Musnad Ahmad 1333 telah menceritakan kepada kami Hafsah bin Ghiyath dari Hisham dari bapaknya dari Zubair bin Al-Awwam berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda,
Seorang lelaki yang membawa seutas tali kemudian dia mencari kayu bakar dan membawa ke pasar untuk menjualnya sehingga dia merasa cukup untuk menafkahi dirinya adalah lebih baik baginya daripada meminta-minta kepada manusia baik mereka memberi atau menolaknya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sohih, 1407. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1334. حدثنا أبو معاوية حدثنا هشام عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن الزبير قال جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه يوم أحد. Musnad Ahmad 1334 telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah telah menceritakan kepada kami Hisham dari bapaknya dari Abdullah bin Zubair dari Zubair berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan nama kedua orang tuanya ketika meminta sesuatu kepadaku pada perang Uhud. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sohih, 1408. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1335. حدثنا أبو أسامة أنبأنا هشام عن أبيه عن عبد الله بن الزبير قال لما كان يوم الخندق كنت أنا وعمر بن أبي سلمة في الأطم الذي فيه نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم أطم حسان فكان يرفعني وأرفعه فإذا رفعني عرفت أبي حين يمر إلى بني قريظة وكان يقاتل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الخندق فقال من يأتي بني قريظة فيقاتلهم فقلت له حين رجع يا أبت تاله إن كنت لأعرفك حين تمر ذاهبا إلى بني قريظة فقال يا بني أما والله إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليجمع لي أبويه جميعا يفديني بهما يقول فداك أبي وأمي. Musnad Ahmad 1335 telah menceritakan kepada kami Abu Usamah telah memberitakan kepada kami Hisham dari bapaknya dari Abdullah bin Zubair berkata, saya dan Umar bin Abu Salamah pada perang Khandak berada pada bangunan tinggi, seperti benteng, yang di dalamnya para istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bangunan tinggi itu milik Hasan. Umar bin Abu Salamah mengangkatku dan saya mengangkatnya secara bergantian. Ketika dia mengangkatku, aku dapat melihat bapakku lewat menuju Bani Quraidah. Dia ikut berperang bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada perang Khandak. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, siapa yang mau mendatangi Bani Quraidah untuk memerangi mereka? Saya mengatakan kepada bapakku ketika dia pulang, wahai bapakku, demi Allah, saya tahu ketika engkau lewat menuju ke Bani Quraidah. Dia menjawab, wahai anakku, demi Allah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan nama kedua orang tuanya, ketika meminta sesuatu kepadaku, beliau menjadikan keduanya sebagai tebusan bagiku. Beliau bersabda, ayah dan ibuku sebagai tebusanmu. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sohih, 1409. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1336.
حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا سليمان يعني التيمية عن أبي عثمان عن عبد الله بن عامر عن الزبير بن العوام أن رجلا حمل على فرس يقال لها غمرة أو غمراء، وقال فوجد فرس أو مهر يباع فانسبت إلى تلك الفرس فانهي عنها. Musnad Ahmad 1336 telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun telah memberitakan kepada kami Sulaiman yaitu At-Taimi dari Abu Utsman dari Abdullah bin Amru dari Az-Zubair bin Al-Awam bahwa seorang lelaki mensedekahkan seekor kuda yang dinamakan Gamrah atau Gamra. Zubair berkata, kemudian dia mendapatkan kuda atau anak kuda yang dijual, lalu dinisbatkan kepada kudanya, maka hal itu dilarang. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sohih, 1410. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1337. حدثنا يزيد أنبأنا بن أبي ذئب عن مسلم بن جندب عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة ثم ننصرف فنبتدر الآجام فلا نجد إلا قدر موضع أقدامنا. قال يزيد الآجام هي الآطام. Musnad Ahmad 1337 telah menceritakan kepada kami Yazid telah memberitakan kepada kami Ibnu Abu Dzib dari Muslim bin Jundub dari Zubair bin Awam radhiyallahu anhu berkata, kami sholat Jumat bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian kami meninggalkan beliau dan berlomba menuju Al-Ajam, tembok tinggi. Ternyata kami tidak mendapatkan tempat kecuali tempat yang cukup untuk telapak kaki kami saja. Yazid berkata, Al-Ajam yaitu tembok tinggi seperti benteng. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan li Ghoirihi adapun sanad ini doif karena terputus, 1411. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1338. حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن يعيش بن الوليد بن هشام وأبو معاوية شيبان عن يحيى بن أبي كثير عن يعيش بن الوليد بن هشام عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة حالقة الدين لا حالقة الشعر والذي نفس محمد بيده لا تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أنبئكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Musnad Ahmad 1338 telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun telah memberitakan kepada kami Hisham dari Yahya bin Abu Katsir dari Yaish bin Al-Walid bin Hisham dan Abu Muawiyah Syaiban dari Yahya bin Abu Katsir dari Yaish bin Al-Walid bin Hisham dari Zubair bin Awam radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, telah menyebar di antara kalian penyakit orang-orang sebelum kalian yaitu dengki dan marah. Marah itulah pemangkas yang akan memangkas agama bukan memangkas rambut. Demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya, tidaklah kalian beriman sehingga kalian saling mencintai. Maukah aku beritahukan kepada kalian sesuatu yang jika kalian lakukan pasti kalian akan saling mencintai, yaitu sebarkanlah salam di antara kalian. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu doif karena terputus, 1412. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga.
Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1339. حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن جامع بن شداد عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال قلت للزبير رضي الله عنه ما لي لا أسمعك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما أسمع ابن مسعود وفلانا وفلانا قال أما إني لم أفارقه منذ أسلمت ولكني سمعت منه كلمة من كذب علي متعمدا فليتبوء مقعده من النار. Musnad Ahmad 1339 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Jami bin Syaddad dari Amir bin Abdullah bin Zubair dari bapaknya berkata, aku bertanya kepada Zubair, kenapa aku tidak mendengarmu meriwayatkan hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti aku mendengar dari Ibnu Mas'ud, dari Fulan dan Fulan? Dia menjawab, aku belum pernah berpisah darinya sejak aku masuk Islam, tetapi aku mendengar dari beliau satu kalimat, barang siapa sengaja berdosa atas namaku maka hendaklah mempersiapkan tempat duduknya di neraka. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih, 1413. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1340. حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا شداد يعني ابن سعيد حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف قال قلنا للزبير رضي الله عنه يا أبا عبد الله ما جاء بكم ضيعتم الخليفة حتى قتل ثم جأتم تطلبون بدمه؟ قال الزبير رضي الله عنه إنا قرأناها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة لم نكن نحسب أن أهلها حتى وقعت منا حيث وقعت. Musnad Ahmad 1340 telah menceritakan kepada kami Abu Sa'id mantan budak Bani Hashim, telah menceritakan kepada kami Syaddad yaitu Ibnu Sa'id telah menceritakan kepada kami Gailan bin Jarir dari Mutarrif berkata, kami bertanya kepada Zubair radhiyallahu anhu, wahai Abu Abdullah, apa yang kamu terima, padahal kamu telah menyia-nyiakan khalifah sehingga dia terbunuh, kemudian kalian datang menuntut darahnya? Zubair radhiyallahu anhu menjawab, sesungguhnya kami telah membacanya pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Abu Bakar, Umar dan Utsman, dan peliharalah dirimu daripada siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kamu. Al-Anfal 25. Sebelumnya kami tidak menyangka bahwa kamilah orang yang tertimpa siksaan itu sehingga siksaan itu benar-benar terjadi kepada kami. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu jayyid, 1414. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1341. حدثنا محمد بن كناس حدثنا هشام بن عروة عن عثمان بن عروة عن أبيه عن الزبير رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غيروا الشيب ولا تشبهوا باليهود. Musnad Ahmad 1341 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Kunasah telah menceritakan kepada kami Hisham bin Nurwah dari Utsman bin Nurwah dari bapaknya dari Zubair radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, rubahlah uban dan jangan kalian menyerupai orang-orang Yahudi.
Menurut Syu'aib al-Arnaud hadits sahih. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1342. حدثنا الحلاه بن الحارث من أهل مكة مخزومي حدثني محمد بن عبد الله بن إنسان قال وأثنى عليه خيرا عن أبيه عن عروة بن الزبير عن الزبير رضي الله عنه قال أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من ليلة حتى إذا كنا عند السدرة وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم في طرف القرن الأسود حذوها فاستقبل نخب ببصره يعني واديا وقف حتى اتفق الناس كلهم ثم قال إن صيد وجويضاه حرم محرم لله وذلك قبل نزوله الطائف وإحصاره ثقيف. Musnad Ahmad 1342 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Al-Harits dari penduduk Makkah, suku Makhzumi, telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Abdullah bin Insan Ahmad bin Hanbal berkata, Abdullah bin Harits menyanjung kepada Muhammad bin Abdullah dari bapaknya dari Urwah bin Zubair dari Zubair radhiyallahu anhu dia berkata, kami datang bersama Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Ketika kami berada di daerah Sidrah Rasulullah shallallahu alaihi wasallam berhenti di ujung Karnul Aswad, yaitu sejajar di sampingnya, kemudian beliau mengarahkan pandangannya ke nahib yaitu ke arah lembah, beliau berdiri sampai orang-orang berkumpul semua beliau bersabda, sesungguhnya buruan dari Taif dan pohon besarnya yang berduri adalah haram yang telah diharamkan Allah dan peristiwa ini terjadi sebelum beliau singgah di Taif dan pengepungan Sakif. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu daif. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1343. حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن ابن إسحاق حدثني يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن الزبير رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يومئذ أوجب طلحة حين صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم ما صنع يعني حين برك له طلحة فصعد رسول الله صلى الله عليه وسلم على ظهره. Musnad Ahmad 1343 telah menceritakan kepada kami Yakub telah menceritakan kepada kami bapakku telah menceritakan kepada kami Ibnu Ishaq telah menceritakan kepadaku Yahya bin Abad bin Abdullah bin Zubair dari bapaknya dari Abdullah bin Zubair dari Zubair radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah shallallahu alaihi wasallam berkata pada perang Uhud, telah wajib bagi Tolhah ketika dia melakukan tindakan untuk Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, yaitu dia merunduk kemudian Rasulullah shallallahu alaihi wasallam naik di atas punggungnya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu hasan. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1344. حدثنا سليمان بن داود الهاشمي أنبأنا الحرحمني يعني بن أبي الزناد عن هشام عن عروة قال أخبرني أبي الزبير رضي الله عنه أنه لما كان يوم أحد أقبلت امرأة تسعى حتى إذا كادت أن تشرف على القتل قال فكره النبي صلى الله عليه وسلم أن تراهما فقال المرأة قال الزبير رضي
رضي الله عنه فتوسمت أنها أمي صفية. قال فخرجت أسعى إليها فأدركتها قبل أن تنتهي إلى القتل. قال فالدمت في صدري وكانت امرأة جلدة. قالت إليك لا أرض لك. قال فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عزم عليك. قال فوقفت وأخرجت ثوبين معها فقالت هذان ثوبان جئت بهما لأخي حمزة فقد بلغني مقتله فكفنوه فيهما. قال فجئنا بالثوبين لنكفن فيهما حمزة فإذا إلى جنبه رجل من الأنصار قتيل قد فعل به كما فعل بحمز. قال فوجدنا غضاضة وأحياء أن نكفن حمزة في ثوبين والأنصاري لا كفن له فقلنا لحمز ثوب وللأنصاري ثوب فاقدرناهما فكان أحدهما أكبر من الآخر فأقرعنا بينهما فكفنا كل واحد منهما في الثوب الذي صار له. Musnad Ahmad 1344 telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Daud Al-Hashimi telah memberitakan kepada kami Abdurrahman yaitu Ibnu Abu Ziyad dari Hisyam dari Urwah berkata, telah mengabarkan kepadaku bapakku, Zubair radhiyallahu anhu ketika perang Uhud telah usai seorang wanita datang sambil berjalan, sehingga ketika dia hampir mendekat kepada para korban, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak suka jika wanita itu sampai melihat mereka, maka beliau berkata, hentikan wanita itu, hentikan wanita itu. Zubair radhiyallahu anhu berkata, maka aku menjelaskan bahwa itu adalah ibuku, Safiyah. Aku pergi berlari ke arahnya, dan aku dapat menemuinya sebelum dia mendekati kepada para korban yang gugur. Tetapi dia mendorong dan memukul dadaku, dan memang dia adalah seorang wanita yang kuat lagi penyabar. Kemudian dia berkata, menjauhlah kamu, aku tidak rela kepadamu. Saya katakan kepadanya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersikeras untuk melarangmu, maka ibuku pun berhenti dan mengeluarkan 2 kain yang dibawanya, kemudian berkata, 2 kain ini aku bawa untuk saudaraku Hamzah, karena telah sampai kepadaku berita kegugurannya, maka kafanilah dia dengan 2 kain ini. Maka kami membawa 2 kain itu untuk mengafani Hamzah, tetapi di samping Hamzah ada seorang lelaki Ansor yang terbunuh juga, yang telah diperlakukan sebagaimana yang diperlakukan kepada Hamzah. Kami merasa tidak pantas dan malu jika mengafani Hamzah dengan 2 kain sementara tidak ada kafan untuk lelaki Ansor. Maka kami katakan, 1 kain untuk Hamzah dan 1 lagi untuk lelaki Ansor, kemudian kami mengukur keduanya, ternyata salah satunya lebih besar dari yang lain sehingga kami lakukan undian di antara keduanya dan masing-masing kami kafani dengan kain yang menjadi bagiannya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu Hasan. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1345. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن الزبير رضي الله عنه كان يحدث أنه خاصم رجلا من الأنصار قد شهد بدر إلى النبي صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة كأنا يستقيان بها كلاهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم للزبير رضي الله عنه أصق ثم أرسل إلى جارك فغضب الأنصاري وقال يا رسول الله أن كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال للزبير رضي الله عنه أصق ثم أحبس الماء حتى يرجع إلى الجدر فاستوعى النبي
صلى الله عليه وسلم حينئذ للزبير حقه، وكان النبي صلى الله عليه وسلم قبل ذلك أشار على الزبير رضي الله عنه برأي أراد فيه سعة له وللأنصاري، فلما احفظ الأنصاري رسول الله صلى الله عليه وسلم استوعى رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير حقه في صريح الحكم. قال عروة فقال الزبير رضي الله عنه والله ما أحسب هذه الآية أنزلت إلا في ذلك، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Musnad Ahmad 1345 telah menceritakan kepada kami Abu al-Yaman telah mengabarkan kepada kami Syu'aib dari Az-Zuhri berkata, telah mengabarkan kepadaku Urwah bin Zubair bahwa Zubair radhiyallahu anhu menceritakan bahwa dia mengadukan seorang lelaki Ansor yang telah ikut serta dalam perang Badar ke hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam berkaitan irigasi air yang datang dari dataran tinggi yang mereka gunakan untuk mengairi kebun masing-masing. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Zubair radhiyallahu anhu, alirilah untukmu kemudian alirkan untuk tetanggamu. Namun orang Ansor marah dan berkata, wahai Rasulullah, apakah karena dia itu anak bibimu? Merahlah wajah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan berkata kepada Zubair radhiyallahu anhu, airilah kebunmu, setelah itu tahan airnya agar ia kembali ke asalnya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan bagian semuanya kepada Zubair, padahal sebelumnya beliau menunjuk kepada Zubair dengan satu pendapat, dengan harapan ada kemudahan untuk Zubair dan orang Ansor, tapi ketika orang Ansor marah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, akhirnya beliau memberikan semua bagian kepada Zubair dengan keputusan yang tegas. Urwah berkata, Zubair radhiyallahu anhu berkata, demi Allah, aku yakin bahwa ayat ini tidak turun kecuali berkaitan dengan masalah itu, maka demi Tuhanmu, mereka, pada hakikatnya, tidak beriman hingga mereka menjadikan kamu hakim terhadap perkara yang mereka perselisihkan, kemudian mereka tidak merasa dalam hati mereka sesuatu keberatan terhadap putusan yang kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Qs. An-Nisa 65. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Syekhuin. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1346. حدثنا يزيد بن عبد ربه حدثنا بقية بن الوليد حدثني جبير بن عمر القرشي حدثني أبو سعد الأنصاري عن أبي يحيى مولى آل الزبير بن العوام عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البلاد بلاد الله والعباد عباد الله فحيثما أصبت خيرا فأقم. Musnad Ahmad 1346 telah menceritakan kepada kami Yazid bin Abdurrabi telah menceritakan kepada kami Baqiyah bin Al-Walid telah menceritakan kepadaku Jubair bin Amr al-Qarshi telah menceritakan kepadaku Abu Sa'd al-Ansori dari Abu Yahya mantan budak keluarga Zubair bin Awam dari Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bumi ini adalah bumi milik Allah, semua hamba adalah hamba Allah, maka dimanapun kalian mendapatkan kebaikan tegakkanlah. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1347.
حدثنا يزيد حدثنا بقية بن الوليد حدثني جبير بن عمرو عن أبي سعد الأنصاري عن أبي يحيى مولى آل الزبير بن العوام عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بعرف يقرأ هذه الآية: شهد له أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وأنا على ذلك من الشاهدين يا ربي. Musnad Ahmad 1347 telah menceritakan kepada kami Yazid telah menceritakan kepada kami Bakiyah bin Al-Walid telah menceritakan kepadaku Jubair bin Amru dari Abu Sa'd Al-Ansori dari Abu Yahya mantan budak keluarga Zubair bin Awam dari Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah shallallahu alaihi wasallam saat di Arafah membaca ayat ini. Allah menyatakan bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Dia yang berhak disembah, yang menegakkan keadilan para malaikat dan orang-orang yang berilmu, juga menyatakan yang demikian itu tak ada Tuhan melainkan Dia yang berhak disembah, yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Qs. Ali Imran 18. Dan aku termasuk orang-orang yang bersaksi atas yang demikian itu wahai Rabbku. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if seperti sebelumnya. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1348 حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق حدثني الحله بن عطاء بن إبراهيم مولى الزبير عن أمه وجدته أم عطاء قالتا والله لكأننا ننظر إلى الزبير بن العوام رضي الله عنه حين أتانا على بغل له بيضاء فقال يا أم عطاء إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نهى المسلمين أن يأكلوا من لحوم نسكهم فوق 3 قال فقلت بأبي أنت فكيف نصنع بما أهدي لنا فقال أما ما أهدي لكن فشؤنكن به. Musnad Ahmad 1348 telah menceritakan kepada kami Yakub telah menceritakan kepada kami bapakku dari Muhammad bin Ishak telah menceritakan kepadaku Abdullah bin atau bin Ibrahim mantan budak Zubair dari ibunya dan neneknya Ummu atau keduanya berkata, demi Allah seakan-akan kami melihat kepada Zubair bin Awam radhiyallahu anhu ketika datang kepada kami dengan membawa keledainya yang berwarna putih. Kemudian dia berkata, wahai Ummu atau Rasulullah shallallahu alaihi wasallam telah melarang kaum muslimin memakan daging hewan sembelihan mereka melebihi 3 hari. Abdullah berkata, aku bertanya, demi bapakku sebagai tebusanmu, apa yang harus kami lakukan dengan daging yang dihadiahkan kepada kami? Maka dia menjawab, adapun daging yang dihadiahkan kepada kalian maka itu urusan kalian. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1349 حدثنا عتاب بن زياد حدثنا الحله يعني بن المبارك أنبأنا هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه قال كنت يوم الأحزاب جعلت أنا وعمر بن أبي سلمة مع النساء فنظرت فإذا أنا بالزبير على فرسه يختلف إلى بني قريظة 2 أو 3 فلما رجع قلت يا أبت رأيتك تختلف قال وهل رأيتني يا بني قال قلت نعم قال فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يأتي بني قريظة فيأتيني بخبرهم فانطلقت فلما رجعت جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه
فقال فداك أبي وأمي. Musnad Ahmad 1349 telah menceritakan kepada kami Attab bin Ziyad telah menceritakan kepada kami Abdullah yaitu Ibnu Mubarak, telah memberitakan kepada kami Hisyam bin Umar dari bapaknya dari Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu berkata, pada perang Ahzab saya dan Umar bin Abu Salamah bersama kaum wanita. Lalu saya memeriksa, ternyata saya melihat Zubair berada di atas kudanya berangkat ke Bani Quraizah 2 kali atau 3 kali. Tatkala pulang, saya berkata, saya melihat engkau pulang pergi ke suatu tempat. Dia bertanya, apakah kamu melihatku wahai anakku? Saya menjawab, ya. Zubair berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa yang hendak mendatangi Bani Quraizah untuk mencari khabar tentang mereka maka saya pun berangkat, dan ketika saya kembali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan nama kedua orang tuanya, ketika meminta sesuatu kepadaku. Beliau bersabda, ayah dan ibuku sebagai tebusanmu. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu shahih. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1350. حدثنا عتاب حدثنا الحله قال أخبرنا الحله بن عقبة وهو الحله بن لهيعة بن عقبة حدثني يزيد بن أبي حبيب عمن سمع عبد الله بن المغيرة بن أبي بردة يقول سمعت سفيان بن وهب الخولاني يقول لما فتحنا مصر بغير عهد قام الزبير بن العوام رضي الله عنه فقال يا عمرو بن العاص أقسمها فقال عمرو لا أقسمها فقال الزبير رضي الله عنه والله لتقسمنها كما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر قال عمرو والله لا أقسمها حتى اكتبا إلى أمير المؤمنين فكتب إلى عمر رضي الله عنه فكتب إليه عمر أن أقرها حتى يغزو منها حبل الحبل. Musnad Ahmad 1350 telah menceritakan kepada kami Attab telah menceritakan kepada kami Abdullah berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdullah bin Uqbah yaitu Abdullah bin Lahiyah, telah menceritakan kepadaku Yazid bin Abu Habib dari orang yang telah mendengar Abdullah bin Al-Mughirah bin Abu Burdah berkata, saya mendengar Sufyan bin Wahab al-Khawlani berkata, ketika kami menaklukkan kota Mesir tanpa perjanjian, Az-Zubair bin Awam radhiyallahu anhu berdiri dan berkata, wahai Amru bin Al-As bagikanlah. Maka Amru berkata, aku tidak akan membaginya. Maka Zubair radhiyallahu anhu berkata, demi Allah, kamu harus membaginya sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membagi pada saat perang Khaybar. Amru berkata, demi Allah, aku tidak akan membaginya sampai aku menulis surat kepada Amirul Mukminin. Kemudian dia menulis surat kepada Umar radhiyallahu anhu, dan dia membalas surat tersebut yang berisi, supaya kamu menyimpannya sampai anak cucu kaum muslimin bisa berperang dengan perbekalan harta itu. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if karena majhulnya al-mubham, orang misterius yang tidak disebutkan namanya. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1351. حدثنا عتاب حدثنا الحله حدثنا فليح بن محمد عن المنذر بن الزبير رضي الله عنه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى الزبير سهما وأمه سهما وفرسه سهمين. Musnad Ahmad 1351
telah menceritakan kepada kami Atap telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepada kami Fulayh bin Muhammad dari Al-Munzir bin Zubair radhiyallahu anhu dari bapaknya bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam memberi Zubair 1 bagian, ibunya 1 bagian dan memberikan kepada kudanya 2 bagian. Menurut Syu'aib al-Arnaud sahih dan sanad ini doif. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1352. حدثنا عفان حدثنا مبارك حدثنا الحسن قال جاء رجل إلى الزبير بن العوام فقال أقتل لك عليا قال لا وكيف تقتله ومعه الجنود قال الحق به فأفتك به قال لا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الإيمان قيد الفتك لا يفتك مؤمن. حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا مبارك بن فضال حدثنا الحسن قال أتى رجل الزبير بن العوام فقال ألا أقتل لك عليا قال وكيف تستطيع قتله ومعه الناس فذكر معناه. Musnad Ahmad 1352 telah menceritakan kepada kami Affan telah menceritakan kepada kami Mubarak telah menceritakan kepada kami Al-Hasan berkata, seorang lelaki menemui Zubair bin Awam kemudian berkata, saya akan membunuh Ali untukmu. Zubair menjawab, jangan, bagaimana kamu akan membunuhnya, padahal bersamanya banyak tentara. Dia menjawab, aku akan menyusup kemudian menyerangnya dengan sadis. Zubair berkata, jangan, sesungguhnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, iman itu adalah kendali dari tindakan pembunuhan secara sadis, dan seorang mukmin tidak akan membunuh dengan sadis. Telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun telah memberitakan kepada kami Mubarak bin Fadalah telah menceritakan kepada kami Al-Hasan berkata, seorang lelaki menemui Zubair bin Al-Awam kemudian berkata, ketahuilah, aku akan membunuh Ali untukmu. Zubair bertanya, bagaimana kamu dapat membunuhnya padahal dia bersama orang banyak? Kemudian dia menyebutkan hadis secara makna. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Sahih 2. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1353. حدثنا الرحمن بن مهدي حدثنا شعبة عن جامع بن شداد عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال قلت لأبي الزبير بن العوام رضي الله عنه ما لك لا تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما فارقته منذ أسلمت ولكني سمعت منه كلمة سمعته يقول من كذب علي فليتبوئ مقعده من النار. Musnad Ahmad 1353 telah menceritakan kepada kami Abdurrahman bin Mahdi telah menceritakan kepada kami Syubah dari Jami bin Syadat dari Amir bin Abdullah bin Zubair dari bapaknya berkata, aku bertanya kepada Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu, kenapa kamu tidak meriwayatkan hadis dari Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam? Dia menjawab, aku tidak berpisah dari beliau sejak aku masuk Islam, tetapi aku mendengar dari beliau satu kalimat yang telah saya dengar secara langsung, barang siapa berdusta atas namaku maka hendaklah mempersiapkan tempat duduknya di neraka. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Syekhuin. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1354.
حدثنا وكيع وابن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن جده قال ابن نمير عن الزبير رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أن يأخذ أحدكم أحبله فيأتي الجبل فيجيء بحزمة من حطب على ظهره فيبيعها فيستغني بثمنها خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Musnad Ahmad 1354 telah menceritakan kepada kami Waki dan Ibnu Numair, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Hisyam bin Urwah dari bapaknya dari kakeknya. Ibnu Numair berkata, dari Zubair radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang lelaki yang membawa seutas tali, dia pergi ke gunung, kemudian kembali dengan membawa seikat kayu bakar dan menjualnya sehingga dia merasa cukup dengan hasil tersebut adalah lebih baik baginya daripada meminta-minta kepada manusia baik mereka memberi atau menolaknya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Syekhoin. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1355 حدثنا الرحمن حدثنا حرب بن شداد عن يحيى بن أبي كثير أن يعيش بن الوليد حدثه أن مولنا لآل الزبير حدثه أن الزبير بن العوام رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين والذي نفسي بيده أو والذي نفس محمد بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أنبئكم بما يثبت ذلك لكم أفشوا السلام بينكم. حدثنا أبو عامر حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن يعيش بن الوليد أن مولنا لآل الزبير حدثه أن الزبير رضي الله عنه حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دب إليكم فاذكره. حدثنا إبراهيم بن خالد حدثنا رباح عن معمر عن يحيى بن أبي كثير عن يعيش بن الوليد بن هشام عن مولنا لآل الزبير أن الزبير بن العوام رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دب إليكم فاذكره. Musnad Ahmad 1355 telah menceritakan kepada kami Abdurrahman telah menceritakannya kepada kami Harb bin Syaddad dari Yahya bin Abu Katsir bahwa Yaish bin Al-Walid menceritakan kepadanya bahwa mantan budak keluarga Zubair menceritakan kepadanya bahwa Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu menceritakan kepadanya bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, telah menyebar di antara kalian penyakit umat sebelum kalian yaitu dengki dan marah. Marah merupakan pemangkas, aku tidak mengatakan bahwa dia memangkas rambut akan tetapi dia memangkas agama. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, atau demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya, kalian tidak akan masuk syurga sehingga kalian beriman, dan kalian tidak beriman sehingga kalian saling mencintai. Maukah aku beritahukan kepada kalian sesuatu yang bisa merealitakan keimanan dan saling cinta di antara kalian? Sebarkanlah salam di antara kalian. Telah menceritakan kepada kami Abu Amir telah menceritakan kepada kami Ali bin Mubarak dari Yahya bin Abu Katsir dari Yaish bin Al-Walid bahwa mantan budak keluarga Zubair menceritakan kepadanya bahwa Zubair radhiyallahu anhu menceritakan kepadanya bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, telah menyebar di antara kalian, lalu dia menyebutkan hadis di atas.
telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Khalid telah menceritakan kepada kami Rabah dari Ma'mar dari Yahya bin Abu Katsir dari Yaish bin Al-Walid bin Hisham dari mantan budak keluarga Zubair bahwa Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu menceritakan kepadanya bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, telah menyebar di antara kalian, lalu dia menyebutkan hadis di atas. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Isnaduhu do'if, 2. Isnaduhu do'if seperti sebelumnya, 3. Isnaduhu do'if seperti sebelumnya. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1356 حدثنا إسماعيل حدثنا أيوب عن الحسن قال قال رجل للزبير ألا أقتل لك عليا قال كيف تقتله قال أفتك به قال لا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان قيد الفتك لا يفتك مؤمن. Musnad Ahmad 1356 telah menceritakan kepada kami Ismail telah menceritakan kepada kami Ayub dari Al-Hasan berkata, seorang lelaki berkata kepada Zubair, saya akan membunuh Ali untukmu. Dia menjawab, bagaimana kamu akan membunuhnya? Laki-laki itu menjawab, aku akan membunuhnya dengan sadis. Zubair berkata, jangan. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, iman itu adalah kendali dari tindakan pembunuhan secara sadis, dan seorang mukmin tidak akan melakukan hal itu. Menurut Syu'aib al-Arnaud sahih. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1357 حدثنا ابن نمير حدثنا محمد يعني بن عمرو عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام قال لما نزلت هذه السورة على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون قال الزبير أي رسول الله صلى الله عليه وسلم أيكرر علينا ما كان بيننا في الدنيا مع خواص الذنوب قال نعم ليكررن عليكم حتى يؤدى إلى كل ذي حق حقه فقال الزبير والله إن الأمر لشديد. Musnad Ahmad 1357 telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ibnu Amru dari Yahya bin Abdurrahman bin Hatib dari Abdullah bin Zubair dari Zubair bin Al-Awam berkata, tatkala surat ini turun kepada Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya kamu akan mati dan sesungguhnya mereka akan mati pula. Kemudian sesungguhnya kamu pada hari kiamat akan berbantah-bantah di hadapan Tuhanmu. Az-Zumar 30. Zubair berkata, wahai Rasulullah, apakah sesuatu yang pernah terjadi pada kami berikut dosa-dosa pribadi kami di dunia akan diulang kembali? Beliau menjawab, ya, akan diulang kembali sampai semua orang yang punya hak ditunaikan haknya. Zubair berkata, demi Allah, urusan ini sangatlah berat sekali. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu hasan. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1358 حدثنا سفيان قال عمرو وسمعت عكرمة وإذ صرفنا إليك وقرئ على سفيان عن الزبير نفر من الجن يستمعون القرآن قال بنخلا ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العشاء الآخرة كادوا يكونون عليه لبدا
قال سفيان كان بعضهم على بعض كاللبد بعضه على بعض. Musnad Ahmad 1358 telah menceritakan kepada kami Sufyan, Amru berkata, dan saya mendengar Ikrimah membaca, dan, ingatlah, ketika kami hadapkan kepadamu, dan dibacakan kepada Sufyan dari Zubair, serombongan jin kepadamu yang mendengarkan Al-Quran. Zubair berkata, di pohon kurma, sementara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang melaksanakan sholat Isya, hampir saja jin-jin itu berdesak-desakan mengerumuninya. Sufyan berkata, mereka satu sama lain tumpuk menumpuk seperti susunan yang tersusun satu di atas yang lainnya. Menurut Syu'aib al-Armaud Hasan Ligoirihi. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1359 حدثنا يحيى بن آدم حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا مسلم بن جندب حدثني من سمع الزبير بن العوام رضي الله عنه يقول كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة ثم نبادر فما نجد من الظل إلا موضع أقدامنا أو قال فلا نجد من الظل موضع أقدامنا. Musnad Ahmad 1359 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Adam, telah memberitakan kepada kami Ibnu Abu Dzib, telah menceritakan kepada kami Muslim bin Jundub, telah menceritakan kepadaku seseorang yang mendengar Zubair bin Awam radhiyallahu anhu berkata, kami sholat Jumat bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian kami bersegera pergi, dan kami tidak mendapati bayangan kecuali seluas kaki-kaki kami. Atau berkata, kami tidak mendapati bayangan kecuali tempat meletakkan kaki kami. Menurut Syu'aib al-Armaud Hasan Ligoirihi dan sanad ini doif. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1360 حدثنا كثير بن هشام حدثنا هشام عن أبي الزبير عن عبد الله بن سلمة أو مسلمة قال كثير وحفظي سلمة عن علي أو عن الزبير قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطبنا فيذكرنا بأيام الله حتى نعرف ذلك في وجهه وكأنه نذير قوم يصبحهم الأمر غدوة وكان إذا كان حديث عهد بجبريل لم يتبسم ضاحكا حتى يرتفع عنه. Musnad Ahmad 1360 telah menceritakan kepada kami Katsir bin Hisham telah menceritakan kepada kami Hisham dari Abu Zubair dari Abdullah bin Salamah atau Maslamah. Katsir menerangkan, menurut hafalanku Salimah, dari Ali atau dari Zubair berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan khutbah kepada kami, kemudian beliau mengingatkan tentang hari-hari Allah sampai kami mengetahuinya dari wajah beliau. Saat itu, seakan-akan beliau sedang memberi peringatan kepada suatu kaum yang tertimpa suatu perkara di waktu paginya. Dan beliau ketika mendapat wahyu dari Jibril, beliau tidak tersenyum dan tidak tertawa sampai Jibril pergi meninggalkan beliau. Menurut Syu'aib al-Armaud isnaduhu Hasan. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab Musnad Az-Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1361 حدثنا أسود بن عامر حدثنا جرير قال سمعت الحسن قال الزبير بن العوام نزلت هذه الآية ونحن متوافرون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة فجعلنا نقول ما هذه الفتنة وما نشعر أنها تقع حيث وقعت آخر حديث الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه. Musnad Ahmad 1361 telah menceritakan kepada kami Aswad bin Amir telah menceritakan kepada kami Jarir, dia berkata, saya mendengar Al-Hasan berkata, Zubair bin Al-Awam berkata, pada saat kami sedang berdesak-desakan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, turunlah ayat, dan peliharalah dirimu daripada siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kamu. Maka kami berkata, apa yang dimaksud siksa ini? Kami tidak menyadari bahwa siksaan itu terjadi di mana saja tempatnya. Menurut Syu'aib al-Arnaud Saili Goirihi,